Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia, wa bọ owa o. Ẹdo hia, wa bọ isi o. Ẹdo hia, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota. Dada ẹvbo ni, dada ọghẹ ye, vbene ẹghẹ khare. Uyi ọghe Osanobua. Ẹhẹn, na ọre ẹdẹ Friday, ne ivbi iruẹmwi ye iruẹmwi sẹ. Ẹhẹn, ẹ na ọre ẹdẹ ne ukpogieva vbe uza na, ima vbe ya tọ ọghe Ẹdo. Ẹhẹn, wa hia bọ khian o, wa mu okun wa tie emwa vbe rre o, wa mu okun wa tie emwa vbe rre, rhunmwuda ne a ru ẹre na, ọyẹnmwẹ nọ o. Ẹhẹn, ma ya do koko gha ẹre, ma ya do koko gha mwẹ igiẹ, ma mwẹ oghọghọ. I want to greet everyone who is present in this forum this morning or this afternoon. I say good morning to you, good afternoon to you, good evening to you, wherever you may be. We thank God for our lives that we have come to see this day. Today is Friday, the second program of this week. So take your phone and invite your friends to come to join our forum. We will share, we will learn, and we will chat together and rejoice together. May God bless us together in Jesus' name. Amen. Let us pray to start. Ọja ne erhunmwu na ya suẹn o. Vbene erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Ka ne erha mwa rhunmwuda zẹ, wẹ si ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Wẹ so, wẹ so, wẹ sa, ima na vbe sẹ obọ vbọ ye, Osa yan iwinna. Ẹ na, ẹ ivbi iruẹmwi ye iruẹmwi sẹ. Ẹ ma vbe rre, ma vbe do tọ ọghe Ẹdo, ọ gha rre emwa, ọghe ẹmwẹ ne ima guan, ọghe odiọn ọghe ẹmwẹ, ọghe Ẹdo. Ima rre do ruẹ, la baba gie ima mu igbo rhiọn kutọ ima ya ruẹ. Ẹ gie ima ghi wan egbe, ẹ gie emwi ghi lọghe ima, ma nẹ do. La baba rhie iyobọ ne ima, ne ima rẹn ne egbe sẹ vbene ima ka rẹn. Ne ima vbe a be egbe, ne ima vbe a ru emwi, ne ima vbe a si koko. Rhie ahu ẹmwẹ ye uwu ẹkpo ima, ahu ẹmwẹ rhie ima dee ne ima nẹ do. La rhie igbọvo kevbe ọvo hin ekhẹ ima rre. La rhie ikhẹko kevbe irhiakhi hin ekhẹ ima rre. Ma vbe a mwẹ ọghọghọ, ma vbe a mwẹ ọyẹnmwẹ, agbọn na vbe si ima yin, oghodua na. Wẹ so, a gha kpọnmwẹ wẹ khian ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, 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 wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Ẹtiosa, Ẹtiosa TV, wẹ ọkpa ghi rre vbe iyovban ne ima gba do ẹki na, ọ bọ khian wẹ Ẹtiosa TV. Eni wan ni rre owa, ẹhẹn, arhuẹn eva ọ rre vbe ban, wa bọ khian o, vbene wa ya rre, wa tie ẹvbo ba egbe o, ẹhẹn, vbene ima vbe ru zọ a nọ gberra, egbe ma vbe ru ẹre na o, sokpan, oghughan hia khin, ọ rhiẹnrhiẹn egbe, ọ rhiẹnrhiẹn egbe. Gladys ọna ghi nọ, ọ bọ khian o, kuyọ. De wa hia ma odọ, ẹhẹn, de gberra wa hia. Okay. Esibota, Edo Moonlit Folklore Gathering. Edo Moonlit Folklore Gathering. The time that Edo people gather together in the evening and talk about folklore, and people learn and people share. Yeah, our fathers used to do this in those days, and when the moon is shining in the night, and we children, teenagers and children, they go out there playing in the moonlit. It is wonderful. We thank God for what life He has given to us. So these are things that we should learn, and then wherever we are, there might be words, there might be vocabulary, we can make use of them. If you don't understand Edo, this is a forum where you can learn Edo. Our children who don't hear Edo, this is a forum where you can learn to speak Edo. We write and we speak. We thank God for that. Amen. Ibota ọghe Ẹdo ẹ nọ o. Ibota ọnii, emwi ne avbe erha mwa vbe iye mwa ru ibota. Ẹhẹn, uki gha ba siọn, avbe emọ ya fẹ iran gha ku vbe otutuki. Ẹhẹn, avbe erha mwa, avbe iye mwa, iran vbe tota, iran vbe gha gbe ido, iran vbe gha bu ere, iran vbe gha tokha. Ẹhẹn, avbe iye mwa vbe gha gbe ogi. Ẹhẹn, emwi ne a ru ẹghẹ nẹdẹ hia fẹ, ọ ye su ima khian. Ọmwa ne hẹn Ẹdo, ọ te do aro Ẹdo vbe ima owa na o. Ẹhẹn, ọmwa ne ovbi Ẹdo ne gua gbẹn Ẹdo, vbene ọ vbe do deba ne ọ vbe do a gbẹn Ẹdo. Ẹhẹn, sẹ ya, sẹ ya, eke ne ima kuẹn yi emwi ne ima ru hia fẹ ne ẹkpo ya gha dee. Eke ne aza na kuẹn yi. Ma muẹn ladian, YouTube a tie ẹre. Ẹhẹn, wẹ ne ẹvbo ya ghẹ ẹre. Ọmwa ne ọ ma rhie emwa na vbe do ghẹ vbene ima ya ta hẹ, vbene ima ya mwamwa hẹ, a ya ghẹ vbe uwu YouTube ni. Ọ mwẹ ke na viọ ẹre yi. Ẹhẹn, a zẹ igho ghẹ ẹre, sokpan wa mu muẹn ladian ogie u ghẹ ẹre. Wẹ khama ọmwa vbe wẹ ne vbe ghẹ ẹre, ne ima hia fẹ koko gha rẹn ọnrẹn. Ẹhẹn, eke na viọ yi ni ka vbe gbẹn gie uwa ye, a vbe ye vbe gbẹn rre. Ma hia fẹ rẹn ọnrẹn, eke na lala emwa na hẹ na, a vbe lala ọ. Emwi ne ima ru vba, a sẹtin ye unu tae, a gbẹnnẹ hia ye otọ. Wa la wa ya ghẹ o, ne ọ ghẹ do ghẹ de urhieke. Wa ya ghẹ ẹre ne a miẹn wẹ ebo ke mu fua. Vbene ebo kha iran wẹ ẹvbo Ẹdo a ghẹ ẹre, vbe ọ ghi sẹ ẹdẹ ẹvbo na ghẹ ẹre, ivbi Ẹdo rre uhunmwu otagbọn ya. Ivbi Ẹdo gbangba ẹre ya, ma bun. Wa la wa ya ghẹ ẹre, emwi na ka ru ya fẹ, Osanobua vbe ya fian gbe uwa. Ẹhẹn, a wẹ te uwẹ ma miẹn ighẹ a tota ghẹ ẹre fo, u kpẹ ẹre, wa le evbare owẹ kpẹ ẹre, wa fi okotọ khian kpẹ ẹre, wa winna vbe ugbo kpẹ ẹre, wa kpẹ ẹre, ebo wa ka, ọ iran wa ghẹ ẹre, iran wa ghẹ ẹre. Egbe ọre khin. Ẹhẹn, wa ko yọ o. Ne a ru ẹre na, ọ ghi rhiẹnrhiẹn nọ o. Wa bo khian o. Today's lesson. Today's lesson. Counting in Edo. Edo vocabularies derived from Edo adages and Edo parables. First of all, we will deal with some counting in Edo. We know how to count. We taught it about 3 years ago. Now we want to know how to write them down in Edo language. You get me? All right. And number two, we are going to draw out some words, vocabularies that are hidden in Edo adages and Edo parables. Okay? Those words are not common words, but they are words that have meanings. That's why they are in adages, and that is why they are in parables. So let us open our ears and our mind to learn. Iruẹmwi, iruẹmwi ọghe ẹdẹ nẹ, ikemwi vbe Ẹdo, ọnii si ma ikemwi, vbene a ya kemwi hiẹ, ma ka tae nẹ, ne ikpia kevbe ne ukpo. Ẹhẹn, vbene a ya kemwi hiẹ, ke owo ya sẹ, iyi sẹ, a rhia sẹ. Ẹhẹn, ẹ na ma vbe do gbẹn eso na, ẹmwẹ ne agbọn hẹ. Ẹhẹn, ma ghi dẹghẹ, ma rẹn emwi ne a ya kha. Ọnii owo. Ukpogieva, odiẹnmwẹ ne a miẹn vbe erre kevbe itan. Odiẹnmwẹ, odiẹnmwẹ, ọnii ẹmwẹ ne a miẹn ẹdẹgbẹdẹgbe. Sokpan odiẹnmwẹ ọrọre ẹmwẹ ne a lu ẹdẹgbẹdẹgbe. Iran rre uwu erre kevbe itan. Erre, ẹ ma nẹ do ya guan. Itan, ẹ ma nẹ do ya ma emwi. Ẹmwẹ eso rre uwu ne rre uwu erre kevbe itan, ẹ ma ru ẹre na. A vbe a ru ẹre, a vbe a ye egbe rre. Họn ya, ẹhẹn. Ọ ma ghẹ ta ẹmwẹ emwi ne ọ ya kha. That day ya vbe emwi ne a ya kha. Họn ya, ẹhẹn, wa la a gha koko, a koko wa, ẹ gha re o. Ẹhẹn, wa be wa ru Ẹdo. Wa mu egbe o, a khian suẹn nian o. A sobọ ye egbe o. Ẹhẹn, odẹ ke esu gie ẹ vbe nọ ẹre na. A wẹ giẹgiẹgiẹgiẹgiẹ. Wa mu egbe a? Wa mu egbe a? Ẹkhẹn ni rre owa. Wa be wa ru o. Wa vbe mu egbe, wa ya gbọn owa o. Wa vbe ya rhan otọ eso ne uwa rẹn vbọ. Ẹhẹn, ẹ ma hia koko ruẹ. Ọmwa ne ọ rẹn emwi hia fẹ fo, ẹrọ. Iran ne ọ fikọ ne ọ wẹ iran suan ye emwi na kha na. Ẹghẹ dee, a do a mu igho ye emwi na ru na. Ẹhẹn, avbe etẹn mwa ne ima gba ruẹ na, ọ ka ma sẹ uwa egbe o. Isẹ, Etiosa TV, Gladys Ọnaghinọ, Rose Igiatọ, ẹhẹn, kevbe Andrea Amato, wa bo khian o. A sobọ egbe nian, mu egbe o, mu egbe o. Wẹ gbẹn ena vbe Ẹdo. Wẹ gbẹn ena vbe Ẹdo. Ena, a wẹ ne u gbẹn vbe Ẹdo, ghe ọre, vbe ebo ya gbọn. Owẹ, ivba, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihinrọn, ẹrẹn, ihinrin, igbe. Ẹhẹn, igbe nọ o. Ẹgiẹgiẹ o. Wẹ gbẹn vbe Ẹdo, wẹ ye Ẹdo gbẹn, ọgbẹn da dọghe ẹmwẹ ni vbe emwi na tie vbe Ẹdo. Ẹhẹn, emwi na tie ẹre nian wẹ ne uwẹ gbẹn na. Oko, emwi na tie iran na, a wẹ ne uwẹ gbẹn. Vbe a i tie iran na, wẹ gbẹn nọ ladian. A rhie ifuẹn eva yọ. Vbe a tie iran vbe Ẹdo, wẹ gbẹn vbe Ẹdo, ye Ẹdo gbẹn. Igbe nọ o, giẹgiẹ o. Ẹgogo khian tu o. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, going, ọ khian o, ọ khian, going, ọ khian o, going, ọ khian. Gone. Oh. Yama. Yama. Ẹdo. Wa tọn mu o. Tọn mu o. Ẹghẹ, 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 ẹghẹ. Ọnọna 11. Ọnii owọ. 12, iweva. 13, iweha. 14, iwenẹ. 15, ekesugie. 20, ugie. 25, isẹn yan ugie. 30, ọgban. 35, isẹn yan ọgban. 40, iyeva. Eo! Oko! Oko, owọrọ, iweva, iweha, iwenẹ, ekesugie, ugie, isẹn yan ugie, ọgban, isẹn yan ọgban, iyeva. Ko! Amiẹn. Ọna ọghe do. A ghi gbe ẹre. Andrea Amato, wẹ kodaro. Owọrọ, iweva, iweha, iwenẹ, ekesugie. One, two, three, four, five. Ọgbisẹn vbọ. Ọgbẹ. Andrea Amato. Gladys ọna ghi nọ. Owọrọ, iweva, iweha, iwenẹ, ekesugie. Ọgbẹ. Wa ku ẹdẹghe ni kẹre. Andrea Amato, ugie, isẹn yan ugie, ọgban, isẹn yan ọgban, iweva, iyeva. He, Andrea Amato, ọ gbe hia o! Ọ gbe hia, ọ gbe hia, ọ ka gbe isẹn ban. Ọ na do gbe hia, ọ na do gbe isẹn. Ọ wa khuọn nẹ kua. Oyama, Andrea Amato! Hẹ, Ẹtin Osa TV, owọrọ, iweva, iweha, iwenẹ, ekesugie, ugie. Ọ vbe ugie ba, ugie ba isẹ, ọgban. Ọ vbe hia o, ọgba, ọgba, ọgba ni bu vbọ. Ọ ye eva ẹkan ya baku. Ẹtin Osa TV, ugbe, ko yọ. Rosẹ i gia ta wẹ ugie, ẹria vbe ya ma khuo. Ugie ni wa gha giẹgiẹ dẹghe vbọ. Gladys ọna na ọkpọ obọ ni wa hia o. Ma miẹn, Ẹdo wa mwẹ eni na tie da dọghe vbe emwi na wa gbẹn. Ọ ma he fo, Osa nọ dia vbe mu, a vbe mu vbe ladian. Uzọla ne ọ da vbe mu vbe ladian. I, i, i. Ma ghe ma ho ma wẹ ebo ma sẹ ma, ma yẹn ma ma sẹ ma. Judẹghẹ, Ẹdo wa mwẹ emwi na tie emwi na gbẹn, emwi na ka. I, i, ọ na ya sẹ uvbi arriasẹn ikiọkhọ. Ee! Ikiọkhọ. Itianwẹ o, Andra Mato. Itianwẹ o, Ẹtiosa TV. Itianwẹ o, Ọnaghinọ. Itianwẹ o, Igiatọ. Itianwẹ wa hia fẹ nọ hia ẹvbo. Ọkpobọ ni yan. Wa werriegbe kpa ee. Ẹdo wa mwẹ emwi na tie emwi ya fẹ, wa kpobọ nẹ Ẹdo. Ọna ghẹ do, Ẹdo ne ẹvbo ima, uyọ Osanobua. Eo, eo, ẹvbo esu dẹdẹ, emwi ama rẹn sisa ma wẹ egbe, ma wẹ eke sugie. Ọ vbe dee o, ọ vbe dee o, ere na bu na khin o, ere na bu, vbene Ẹdo ya bu ere. Ẹhẹn, dẹgbe, dẹgbe nọ, dẹgbe, dẹgbe nọ. Ta obun. Ẹdo wẹ, ma mẹ. A ma ke wa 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 wa, a i ke wa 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 wa. Iye, Ẹdo wẹ, ere nọ o. A ma ke wa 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 wa, a i ke wa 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 wa. Vbọzẹ khin, ẹmwẹ eva gualọ ba. A ma ke nene emwi nene emwi, a i ke nene emwi nene emwi. Oko, ẹmwẹ eva gualọ ba. Ifuanro ọkpa nọ, ifuanro ọkpa. Ẹgiẹgiẹ o. Ẹgiẹgiẹ, ifuanro ọkpa ẹkan nọ o. Ẹgiẹgiẹ o. A ma ke hohoho, a i ke hohoho. Vbọ ghi rre evba? Vbọzẹ khin? Goyin owo, aha, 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 eho. Goyin eva, ẹhẹn, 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 ẹhẹn. Goyin eha, oh. Ẹdo wẹ a ma ke nene emwi nene emwi, a i ke nene emwi nene emwi. Ohin, a ma ke otiẹn nọ, a ma ke kpiro. Goyin eha, ẹhẹn, ẹhẹn. Goyin enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Goyin isẹn, eo, ọ khara kua. Goyin, goyin, ha, ha, ha. Goyin, goyin, ọ, ha, ha. Goyin, goyin, God. A ma ke de nọ khin, de nọ khin. Ta omo o. Ta omo o. Ẹdo wẹ, a ma ke owo, a i ke eva. A ma ke owo, a i ke eva. Eo! Ẹdo, a yọ ni kha. Emwi ne a yọ ni kha wẹ, a khian ru emwi ne ọ koda ọdọ rrọọ, a ka ru. A ke ru ne ọ lele ẹre. Ẹ ne ọ wu uwa ru emwi, uwa ya la wẹ, wa suẹn uwẹ ẹre, odukhunmwu. Ẹ rriọ. You know, ọ ka dee, ọ ka dee, ẹ ma gbọn khin. Ọna, u ma he de ikẹkẹ, uwa ya di moto. U ma he di moto, uwa ya da aropiye, aropiye. Eya, u ma he rrie otọ, uwa bọ owa. Oko? Ẹo, ẹo, ẹo. Ọ ka dee, ọ ka dee, ne ọ sẹ egbe, ne ọ sẹ egbe, a ya ru emwa agbọn. Wa wẹ vberriọ a dee. Ọ be wa ro, a ma ke owo, a ke eva, a sobọ ye egbe. Vbe ya ma, a ya ma yeye. Ọ vbe dee o, ọ vbe dee o. Ya ya akpobọ ni, iran ne ọ gbe nẹ ban. Akpobọ ni iran nẹ, ẹhẹn, abi? A ma akpobọ ni iran, akpobọ ni iran o, iran ne ọ gbe, Andra Amato, Friday Ọmọragbọn, ẹhẹn, ẹhẹn, Friday Ọmọragbọn, bokhian o. Ai vbe rre evbare. Iran eva ni ọkpa gbe, akpobọ ni iran, o, ehe, he. A ma ke owo, a ke eva. Ọ vbe dee o. Ẹdo wẹ, u ghe emwi ne Ẹdo ta o, Ẹdo ta, Ẹdo wẹ, ọkpọkpa, ẹo, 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 sorry, Ẹdo wẹ, nene emwi, nene emwi, wa, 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 ọkpọkpa, a zẹ vbe oke, wa, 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 wa. Emwi eva gualọ mwa o. Vbe Ẹdo a ta hẹ, Ẹdo wẹ, nene emwi, nene emwi, ọkpọkpa, a zẹ vbe oke ọkpọkpa. oke nene emwi, nene emwi. Ẹhẹn. De ivbi eva nọ i khin na i gualọ vba. Ẹdo wẹ nene emwi, nene emwi, ọkpọkpa, azẹvbo, oke, nene emwi, nene emwi. Vbe a ya suẹn, wa, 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 ọkpọkpa, azẹvbo, oke, wa, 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 wa. Ẹmwẹ eva gualọ vba o. Ẹmwẹ eva gualọ vba o. Odiẹnmwẹ na, kaka wa si odiẹnmwẹ. Ikoyọ, koyọ rhiẹnrhiẹn na tuẹ o. Ẹdo gberra vba. Ẹdo wẹ, wa, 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 ọkpọkpa, azẹvbo, oke, wa, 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 wa. Vbe ọ i rre evba, vbe ọ i rre evba, emwi eva, emwi eva gualọ vbọ, vbe ọ i rre evba, vbe ọ i rre evba. Nene emwi ọkpọkpa, ọkpọkpa, igho ọkpọkpa nọ, owa ọkpọkpa, imoto ọkpọkpa, animo ọkpọkpa, emwi ọkpọkpa, azẹvbo, oke, nene emwi, nene emwi. Oke na bode nọ, oke o, oke ikpoba, oke ikpoba nọ. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi ọkhian o, goi ọkhian o, goi, goi, gọn, vbiẹ do. Asobọ ye egbe, wa ta omo. Ẹdo wẹ, owẹ, ọkpọkpa, azẹvbo, oke, ẹdin. O! O! Ẹdo ta o, owẹ, ọkpọkpa, azẹvbo, oke, ẹdin. Owẹ, ọre ne okaro. Ẹdin, ọre ne okpogieva. Ẹmwẹ eva nian gualọ vbọ. Vbe ọ ghi re owẹ, ọkpọkpa, azẹvbo, oke, ẹdin, vbe a i yọ ni kha. Owẹ, ọkpọkpa, azẹvbo, oke, ẹdin, ọre wẹ, a khian ru emwi kemwi, emwi kemwi ne a khian ru, a ba ta ọnii oke ẹdin. Ẹhẹn. Owẹ, ọkpọkpa, azẹvbo, a ya kha wẹ, a wa ru piri, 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 a wa kuẹ kugbe, wa fuẹn kugbe. Ẹo! Uwẹ kherhe, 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 owẹ ọkpọkpa. Oke ẹdin ọre okọ ne avbe iye ima na ru ẹdin vbe ẹghẹ nẹdẹ, ne fi ugbẹn la ladian. Okọ ne a na ru ẹdin ẹghẹ nẹdẹ nii, ọre ekhia na miẹn ofiugbọn ne ọ maa, ne ọ maa. Ẹdin ne iran do lẹ, a ghẹ lẹ nẹ, a ka kalọ nẹ, a kalọ, a kalọ hin usubu ẹdin rre, a do viẹ ẹdin ne ọ rrọọ, a do rhọ ẹre, ebobo ne ọ rrọọ a viọ ẹkua, a do mu ẹdin ni ye agbi, a i sa amẹ yọ, a i ku ẹrhẹn yọ, ọ ga nẹ, a do viọ ẹre ladian, zọ ẹre ladian, do zọ ẹre ye odo. Odo ni ma i do dunmwẹ, a do dunmwẹ, ọ wẹ dunmwẹ ẹdin. A do, obọ gba ya vbe gualọ ọmwa vbene ọ gualọ dunmwẹ ẹdin. A wa dunmwẹ, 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 a do zọ ladian. A zọ ladian, a do mu ye okọ ọghe ẹdin. Okọ ni, a wa vbe ye ekẹn ruẹ. A wa vbe ye ekẹn ruẹ. Ẹhẹn. Ọ gha re nẹ, a sa amẹ yọ, ẹ ya wọn. Ẹhẹn. A do mu ya yọ, mu ya yọ, mu ya yọ, mu ya yọ fo nẹ. A do wa wa, a wa wa nẹ, a do sa amẹ yọ. A wa mu obọ, a wa mu obọ da amẹ khọe. Deghẹ amẹ, amẹ a ye ẹzẹ. Deghẹ a ma ti ye ẹzẹ, a ya fian ogho hẹn vbe uwu owa. Wa họn a, a do tua amẹ ni ye uwu ẹdin ni ne ọ rre uwu okọ ni. Ẹghẹ ni, a do a ye owẹ iwinna vbe uwu amẹ ni. A do a ye owẹ iwinna vbe uwu amẹ ni. A ye owẹ iwinna vbe uwu amẹ ni, a wa wẹ furu, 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 uwa ye owẹ, wa, ẹrriọ, ẹrriọ, ẹrriọ. Wa winna, fẹko ye owẹ winna ọkpọkpa. Iwẹ, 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 iwẹ. Owẹ nọ kẹre, iwẹ, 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 iwẹ. Owẹ eva gia wa ya wẹ ukpa, wẹgẹwẹgẹwẹgẹ, o, ẹrriọ. Owẹ ọkpọkpa, ẹ a zẹ, ẹ a zẹ, ẹ a zẹ, vbe okẹdin, vbe okẹdin, vbe okẹdin. Wa zẹ ọkpọkpa ni, egbe wọ wẹ, Wa zẹ ọkpọkpa ni, e ya fẹ ne ọ khẹke, owewe a gba hia. Ọnii owewe ọkpọkpa, ẹ a zẹ vbe okẹdin. Emwi ne a ya kha vbe ẹmwẹ agbọn ẹre wẹẹ, ẹmwẹ agbọn ya fẹ, ọ ye vbene a rre okẹdin. Esuku yo, ẹki a do, owa a bọ o, isi a yo, hẹnẹhẹnẹ, owa ọkpọkpa, ẹ a zẹ vbọ. Ẹpirri ya kugbe, ẹpirri ya kugbe, wa vbe gbẹn ebe gbọn ẹse, ovbi ọkpọkpa a dẹghẹ. Owẹ ọkpọkpa zẹ vbe okẹdin, avbe igbe, igbe, ivbi Ẹdo, wa rẹrẹ o, wa rẹrẹ. Andrea Mato, owẹ ẹdin ọgbẹ. Ah, yama, Etiosa TV, owẹ ẹdin ọgbẹ. O, ẹdin, ẹdin ini, ẹdin ini, ẹdin ọgbẹ. O, Rose Ghetto, ẹhẹn. Owẹ okẹdin ọgbẹ. Owẹ ọkpọkpa, a zẹ okẹdin, okẹdin nọ o, wa kpobọ nian. Ẹvbo ne ẹmwẹ okẹdin, eni ma he rrie agbọn. Ẹvbo ne ẹmwẹ okẹdin, eni ma he rrie agbọn. Vbe na miẹn ẹvbi ne iran ya rri evbare. Vbe na miẹn. Usun iwinna ne ọ khuọkhua na na miẹn igho ẹmwata. Ẹ i mẹ tama uwẹ na, a vbe miẹn ẹdin ni, emwi na ya ru obungbe. Ofigbọn ne iran ya le evbare. Imọ na rhie vbe ọvbo, a ya yi erhẹn. Ma miẹn. Ẹhẹn. Vbe vbe khin, ivi ọghe ẹdin ni, a do kpẹ, a kpẹ do sẹ, a sa vbe khiọn. Ẹhẹn, idin ni, ivi ni a ya ru udẹn. Udẹn ni a ya ru ukhunmwu. Udẹn ni a vbe ya ru egbe do a fi oghogho. Ma miẹn. Ọ bun gbe, emwi ne Osanobua ya ru ọmwa, ọ bun gbe. Ọ sobọ ye egbe. Ọ vbe dee o. Ọnọna, ẹdẹ aghọ ọmwa nọ na o, ẹdẹgbẹdẹgbe ma ya ta vbe Ẹdo. Ọnọna. Ẹdẹgbẹdẹgbe ma ya bu erha na vbe Ẹdo. Ẹdẹ aghọ ọmwa nọ a ti gbọn. Tama mu. A gha sẹ ọghe wawawa, Ẹdo ọre wawawa. Ẹdo gha sẹ ọghe ọmwa, wawawawa, ọ vbe re wawawawa. Iye, oko, wa la rre o. Adoghe Debbie, ọ bokhian o. Enọ Magid, ọ bokhian o. Ẹhẹn, wa dẹghẹ ya. A gha sẹ ọghe wawawawa, Ẹdo ọre wawawawa. Ẹdo gha sẹ ọghe ọmwa, wawawawa, ọ vbe re wawawawa. Ii, erha nọ o, erha na bu vbe Ẹdo ẹre nọ. Emwi ne iye nẹ a gbẹn ye, iye nẹ ni, wa i gualọ ladian o. A gha sẹ ọghe nẹnẹmwi nẹnẹmwi, Ẹdo ọre nẹnẹmwi nẹnẹmwi. Ẹdo gha sẹ ọghe ọmwa, wawawa, nẹnẹmwi nẹnẹmwi, ọ vbe re nẹnẹmwi nẹnẹmwi. Iye, ọmwa nọ na ovbi Ẹdo ta nọ, ah, ya ma. Ẹdo wa buru eni wan ni rre owa. Eni wan ni rre owa. Wa dẹghẹ ya. Wa gbọn wa na dẹghẹ. Iye, ọdan wa dinmwi o. A gha sẹ ọghe nẹnẹmwi nẹnẹmwi nene ọmwa. Ẹdo wẹ, Ẹdo ọre nẹnẹmwi nẹnẹmwi. Ẹdo gha sẹ ọghe ọmwa, nẹnẹmwi nẹnẹmwi, ọ vbe re nẹnẹmwi nẹnẹmwi. Iye, iye, oko mwẹ o. Ẹdo wa bu rre o, wa tie iran rre, wa tie iran rre, a tọ na ma mwa o. Going owo. Hey. Going eva. Oku ọ khian o. Going eha. Going enẹ. Going isẹn. Going, going. Ọ khian o. Going, going. Ọ khian o. Going, going. Gone. Hey! Ehe, wa tie ẹvbo ọvbehe rre, wa tie Urhobo rre, wa tie Esan rre, wa tie Eka rre, wa tie Igbo rre o, wa tie Uzọn rre o, wa tie Isẹki rre o. Emwi na gualọ mwa, iye na gualọ, a na gualọ emwi. A gha sẹ ọghe ọna, Ẹdo nọ o, Ẹdo ọre number one wa, Ẹdo, Ẹdo. Iye! Ẹdo ọre, ọ i rre mwa, ọdiọn, ma dẹghe, ọdiọn, ma dẹghe, ẹhẹn. Ẹdo gha sẹ ọghe ọmwa, ọ i rre mwa, Ẹdo, ọ vbe rre mwa, Ẹdo. Ẹdo ọ vbe rre, ọ i rre mwa, ọdiọn. Oko! Ọdẹ, obọ ọta de vrẹ, eh? Oya ma. Wa gu, wa deba mwẹ gie yọ na. Ah, oko. Ọdẹ, a gha sẹ ọghe Ẹdo, Ẹdo ọre ọdiọn. Ẹdo gha sẹ ọghe ọmwa, Ẹdo ọ vbe re ọdiọn. Ee! Ee o! Ee o! A gha sẹ ọghe Ẹdo, Ẹdo ọre ọdiọn. Ẹdo gha vbe sẹ ọghe ọmwa, Ẹdo ọ vbe re ọdiọn. Iya! Wa sẹ owẹ Ẹdo, erha ya kha wẹ, wa mu otuẹ gie Ẹdo, iran ọre ọdiọn. Wa ya re iran ọdiọn, iran a mu ẹvbo na nọ va. Ẹdo ọdiọn. Oghira. Ẹhẹn. Otọ ya fẹ a kha na, wa sẹ otọ Yoruba, otọ Hausa o, otọ Aborigine ọre Australia o, otọ America o, otọ Japan o, Ẹdo ọdiọn. Ẹhẹn. Ẹdo gha vbe sẹ ọghe ọmwa, a na vbe bu uwẹ a die owa, a na vbe sẹ ẹvbo ebo, a na vbe sẹ otọ Urhobo, a na vbe sẹ otọ Uzọn, a na vbe sẹ otọ Igbo, a na vbe sẹ otọ China, sẹ otọ Australia, Ẹdo vbe ọdiọn, Ẹdo a vbe mu ẹvbo na nọ va. Ehe, e o, wẹ miẹn vbe ẹko rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹdo ọdiọn, eke ma rhirhi sẹ, ovbi Ẹdo a mu ẹvbo na va, rhunmwuda Ẹdo ọdiọn o. A gie ọmwa vbe vẹ ẹvbo ye uwa obọ, ne uwa họn nian. Ẹhẹn, a mu ẹkpe ne egbe ọmwa fua. Ẹdo, Ẹdo. Uda ya ba, ebo wẹ, ọta de vrẹ. Ẹhẹn. Ọ khẹke ne ivbi Ẹdo hia wa rọ na o. A i gbe ẹre. Ẹhẹn, ẹhẹn, a i gbe ẹre. Ene ma gie dọ bokhian. Ẹdo ghe obota. Andrea Mato, Ẹdo, ọdiọn, Ẹdo, ọdiọn. Igba ebe eva nọ. Ẹdo, ọdiọn, Ẹdo, ọdiọn. Andrea Mato, eha wẹ gbẹn vbe ọ ma gbe nọ kẹ. Okay. Ọgbẹe. Etiosa TV, Ẹdo, ọdiọn, ọgbẹe. Friday Ọmọragbọn, Ẹdo, ọdiọn, Ẹdo, ọdiọn, ọgbẹe. Friday Ọmọragbọn, wa gbẹsẹ owa. Ẹdo, iye eva, ọdiọn, iye eva. Ovbi Ẹdo. Andrea Mato, Ẹdo, ọdiọn, Ẹdo, ọdiọn, ọgbẹe. Adoghe Debbie, Ẹdo, ọdiọn, ọdiọn, Ẹdo igbava nọ. Ọ ma gbe, eha gbe vbe ọ ma gbe nukpa. Eno ma gift, Ẹdo, ọdiọn, Ẹdo, ọdiọn, ọgbẹe. Gladys Ọnaghinọ, Ẹdo, ọdiọn, Ẹdo, ọdiọn, ọgbẹe. Adoghe, Ẹdo, ọdiọn, Ẹdo, ọdiọn, ọgbẹe. Etiosa, a gha sẹ ọghe Ẹdo. A sẹ ọghe Ẹdo, Ẹdo ọre ọdiọn. Ẹdo gha sẹ ọghe ọmwa, Ẹdo ọre ọdiọn. Ọgbẹe! A great man wisdom, well, how is that? Eh? Great man wisdom, wa ma, ni obọ nuẹn. Wa ma. Well, how true is that? Ẹmwata, wẹ sẹ na nọ o. Great man wisdom, uhẹn do a? Uhẹn do. Ẹhẹn, emwi na ya, emwi na, wẹ, how true is that? Wẹ, ẹmwata nọ a? Ẹmwata ẹre nọ. Wa. Ẹmwata ẹre nọ, wẹ, ẹghẹ nẹdẹ, ne a tie okha, ne a tie history. Ẹdo kevbe arriọba Ẹdo ọkpa a rẹn. Vbe agbọn ne ima rẹn vbe ẹghẹ ni o, Ẹdo, arriọba Ẹdo ọkpa a rẹn, ọba Ẹdo ọkpa a hẹn ọnrẹn. Ẹvbo ni ka ya vẹ, iran wa hẹn mwẹ Ẹdo, iran i gbe ukotọ. Ẹdo a sẹ evba, iran i gbe ukotọ. Ẹdo wa khẹn ya mutan. Ya sẹ, ya khe Brazzaville, ye Congo Brazzaville. Oko, ẹwa Ogidigan, iran ya mu umozo bọ ye otọ ne ọ rre Congo Brazzaville. A do a tie ọna kọ na, do a guan, emwa eso vbe ho nian do a guan, emwa eso ne wẹ Nigeria ya khin, iran vbe do a ho nian a guan. Vbene Ẹdo na yan yan otọ yan khun. So, Ẹdo na ọdiọn o. Ẹdo gha dee, a wa rrie ọghọ ne iran vbe ya. Wẹ tama ruẹn o, ẹ na, ne ebo tie as at today, Ẹdo ye ọdiọn. U wa sẹ otọ obu, iran, u ya tu iran o, avbe emwi na wo odọ o, iran i mu ẹvbo rre, ẹvbo a ka va. Wẹ gha rre evba zẹ ovbi Ẹdo, iran i mu ẹvbo nuẹn, iran i vbe nọ wẹ ovbi Ẹdo rre emwa. Rhunmwuda emwa ne ọ rẹn emwi iran rre evba, ẹmwẹ ẹvbo iran ma nọ. Unu obọ da do khu, wẹ ovbi Ẹdo, na mu ẹvbo nẹ ne u do va ya na erhunmwu, rhunmwuda vbe Ẹdo ọdiọn. Iran vbe a ke iran bu ima sẹ owa, iran na kha na, ọ Ẹdo nọ o, I mean, ọ Esan nọ o, ọ Ọwan nọ o, ọ Afẹma nọ o, ọ Urhobo nọ o, ọ Okpẹ nọ o, ọ Itsekiri nọ o, ọ Izọn nọ o, ọ Yoruba nọ o, ọ Hausa nọ o, ọ Ghana nọ o, ọ Sierra Leone nọ o, ọ Australia nọ o. Iran gha do sẹ Ẹdo, iran mẹ iran ru vbe Ẹdo. Ẹdo vbe ọdiọn, a vbe mu ẹvbo rre, Ẹdo ọ vbe ya vẹ, ọ vbe ya na erhunmwu, ọ vbe ya vẹ. De ovbi Ẹdo rre, ivbi Ẹdo rre evba Ẹdo, iran nọ. De a kevbe akpa, ọ kha ẹmwẹ ọghe ọba, ọ kha ẹmwẹ ọghe ẹguọba, a rre evba, a wẹ a tie ẹre, a mu ẹvbo rre ne ọ va. Ẹhẹn. Rhunmwuda ọmọ ne ọ ba rre hia, ọ mwẹ kha mwẹ. Ẹhẹn. De ọ kha mwẹ ọ ba rre evba, ovbi Ẹdo vẹ ẹvbo ni. Deghẹ ivbi Ẹdo rre evba, iran ke sẹtin va ne egbe iran. Sokpan ne ọ so mi vbọ, wẹ gha vbe sẹ ẹvbo iran, iran vbe tie ovbi Ẹdo ladian ne ọ do vẹ ẹvbo. Ọ sunu da mẹ nẹ o, una wẹ how true is that? Ọ sunu da mẹ nẹ. Ẹhẹn, ẹghẹ mẹ na winna na rrie ọba. Ma na do rhie otọ Bẹndẹ vbe ẹghẹ ni, otọ obo gha nọ. Iran mu ẹvbo rre, avbe na, iran inter house sports. Inter house sports. Iran mu ẹvbo rre, iran na nọ wẹ ovbi Ẹdo rre emwa. Mẹ na ni obọ da do. Iya. Iran wẹ na mu ẹvbo gun ẹva. Iran na mu ẹvbo rre ni va. Ẹhẹn. I ma vẹ ẹvbo ni ẹdẹrriọ, ne I ta ẹmwata rẹ, I ma vẹ ẹdẹrriọ. Sokpan I na ye obọ kan ẹn. I na ye obọ kan ẹn ne iran miẹn eke na ya va. Rhunmwuda vbo, enogie ẹvbo ni, Urhobo nọ, oro je iran tie iran. Ọ mu ivie ye urhu, ọ rhuan ghẹ ku, ọ rre evba. Ne ọ vbe zẹkẹ, ọ rre evba. Idigie ni wa rre evba, iran wa sẹ odẹ vbene ehan ye. I na vbe rhie ọghọ ne iran. Mẹ ghi gie obọ kan ẹvbo ni nẹ, a na mu gie iran ne iran ba. A na vbe ya re mu vbe va vberriọ. Wa bẹghe ra, ivbi Ẹdo do uwa họn nian. Ẹhẹn. Mẹ a do ye Ẹdo na erhunmwu, iran họn. A do a ye ebo na erhunmwu, ebo na ya na erhunmwu na, ma gba ẹre, ma gba ẹre. Sokpan Ẹdo ọdiọn. Ẹdo gha sẹ ọghọ ọmwa, Ẹdo ọdiọn. Ẹdo gha vbe sẹ ọghọ ọmwa vbe he, Ẹdo vbe ọdiọn. Ogbo a ghẹ wẹ ya ọtuagbe, ọ ma tuagbe yeye, ma ọdiọn o. Ohun a great, great mind wisdom. Ẹhẹn. Ọ wẹ vbọzẹ ma na mu uyi ni fua, ma ma mu uyi ni fua Ẹdo, wisdom, ma ma mu uyi ni fua. Wa eke ne u rre la vbe Nigeria, Africa, u ka miẹn wẹ wọ ovbi Ẹdo, wọ vẹ vbe, wọ ọdiọn. Emwa ni tie ebe, emwa ni ye sukuru ẹmwata, iran wa, avbe muan. A ma mu uyi ni fua yeye. Ọhọ, ẹhẹn, eke ne u rhie la ruẹn ovbi Ẹdo khin o. Ẹ ya yin piri piri piri. Ẹ o, awa o. Awa. Isẹgua, o. A i gbe ẹre. A ta nẹ ban, emwa ne gbe. A ta iran nẹ ban. Andrew Amato, a ta nẹ ban. Etiosa TV, Friday Ọmọagbọn, Ẹhẹn, Adedebi, ẹhẹn, Enọma Gift, ẹhẹn. Iran ni hia wa gba ẹre ogbẹ o. Bọbọ ni iran. Ọ werriegbe gba ẹre. Iya ma, ọna ghẹ do. Mẹ ghẹ ọghe ovbi Ẹdo mẹ khin. Ghẹ ọghe ovbi Ẹdo mẹ khin. Ọghe ovbi Ẹdo mẹ khin. Ọghe ovbi Ẹdo mẹ khin. Ba tọ kpẹre, isẹ. Iye Osanobua. A vbe dee o. A vbe dee o. Wa gia tọ abọ yọ o. A vbe dee o. Ẹdẹ wẹ, a ma khuan khẹ wa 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 wa. A i wẹ ne wa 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 wa. Ma wa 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 wa. Ẹdẹ ọta, a ma khuan khẹ nẹnẹmwi nẹnẹmwi. A i wẹ ne nẹnẹmwi nẹnẹmwi, ma nẹnẹmwi nẹnẹmwi. Emwi eha gualọ ba. Emwi eha a gualọ ba. A ma khuan khẹ nẹnẹmwi nẹnẹmwi, a i wẹ ne nẹnẹmwi nẹnẹmwi, I ma nẹnẹmwi. Ere nọ ru vbe Ẹdo. Itan, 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 ere ẹre nọ vbe Ẹdo. A ma khuan khẹ nẹnẹmwi nẹnẹmwi, a i wẹ ne nẹnẹmwi nẹnẹmwi, I ma nẹnẹmwi nẹnẹmwi. Goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi, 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 gọ. Ẹdo wẹ, emwi ne Ẹdo ta nọ o. A ma khuan khẹ ota, ota. A ma khuan khẹ ota. A i wẹ ne ota, ota vbe he vbe nọ, ota, ota vbe nọ. A i wẹ ne ota ma ọmwa, ọmwa. A ma khuan khẹ ota, a i wẹ ne ota ma ọmwa. He! A i yo ni kha. Agbọn na rre na, a miẹn owiẹ, a miẹn avan, a miẹn ota. Owiẹ ọnii a rre, ọ rre ọvbokhan. Avan ọnii ba gha rrie igbama eghele. Ota ọnii ọ ghi a do ọmaẹn, ọmaẹn, ediọn. Ẹhẹn. A ma khuan khẹ ota, a i wẹ ne ota ma ọmwa. Ọnii rhie ma wẹ, ẹghẹ ne a gbigia wẹ, ne egbe na rran ruẹn, u ru emwi ne ọ khẹke ne uwa ru. U khuan ye otọ, u winna. Ẹ gha viọ obọ be, u winna, u ye sukuru, u ye college, u wa do ẹki, u gbugbo, u ya khuan khẹ ẹdẹ ọvbehe. Ọna, ọnii ebo tie investment, na tie savings. U ya ku igho khẹ wa, a rẹn wa khian ọma. U ya bọ owa, a rẹn wa khian ọma. Wa. Ẹhẹn, ẹ wa lu emwi ya kua, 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 kua. Ẹ wa ye hia da ayọn. Ẹ ya ye hia khian ẹse ikoko. Wa. Ẹhẹn. Ẹ ya idabobo kua, kua kẹkan. Emwi ne u ru si ẹkoko. Wa si ẹkoko ne u ya ma sẹ ota. Ota ghẹ rre, ọnii ẹghẹ ne uwa ya retire. U ghi winna, e do miẹn ne uwa lo. U miẹn owa ne u khian ye. Ahan, u miẹn igho ne uwa lo. Adẹghẹ ya. Ẹhẹn. Owiẹ ni, okhan, avan, ọnii, eghele, ota, ọnii vbe a khian ọma. A ma khuan khẹ ota, ota ẹre, u na retire. Wẹ te gha wẹ de retire, u retire nẹ, ne retirement ne ọ tobọ wa rhie evbare guẹ, ọ tobọ rhie igho nuẹn. Ẹ o, ne uwẹ khuan khẹ ọre, wa wan ne a rrie ọba, e pension, ọnii ọ khuan khẹ ota, e pension, ọnii ọ vbe ota. Ẹvbo ebo, yọ vbe nọ. De ebo mwẹ ma winna ne ebo, u tobọ khuan ye otọ. U tobọ khuan ne u bọ owa, u tobọ khuan ne u ya rhe ya za. Wa, ọgbẹn eso vbe ya u ma ye emwi na do ẹki. Emeki na rhie khẹ wẹ. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Ọ ma kan ghe ota, wẹ ne ota ọmọ mwa. Andrea Mato, ota, ota, ọmwa. Gbe! Etiosa TV, ota, ota, ọmwa, ọmwa, ọ mwẹ ani. Dẹghẹ, ọ mwẹ ani, ọ win, ọmwa. Okay. Adoghe, ota, ota, ọmwa. Gbe! Friday, ota, ota, ọmwa. Gbe! Blessing, I hear you, abo khian o, Blessing. Mama, I mean, the, wa, ẹmwẹ mwẹ ghi di ma. Ota, ota, ọmwa. Gbe! Gladys Ọdamwinna, ota, ota, ọmwa. Gbe! Enọmagi, ota, ota, ọmwa. Ọ mwẹ ani, ẹ o, Gladys, Enọma. Ọ mwẹ ani, ọmwa. Oti a, okay. Iran wa rẹn o, ọ ma kọn ka ta, a wẹ ne ota ma mwa. So, wa miẹn ọmwa ne ọ gbọgọdọbọ nẹ ẹmwẹ ne ọ wu khama rẹn wẹ, a ma kọn ka ta, a wẹ ne ota ma mwa. Akpobọ ni vbi Ẹdo. Sobọ ye gbe. Ya ma. Ọ vbe dee o. Ọ dia tọ abọ yọ. Ọ vbe dee o. Ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn na o, ma ka vbe ta ne ikpia. He! Orhunmwu ne ọ ma bi hiehie a tie ẹre wa, wa, wa. Orhunmwu ne ọ bi fo nẹ, ne ọ bi fo a tie ẹre wa, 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 wa. Orhunmwu na khin o. Orhunmwu ẹ iran re vbe Ẹdo ẹghẹ na. Ẹ nọ, iran ye orhunmwu rriọ ka vbe ẹghẹ na vbe Ẹdo. Iran rre Ẹdo wa ya fian gie ọmwa vbọ. Orhunmwu ya wa wa kpa. Orhunmwu ni cha de gedugedu ni, wa vbe a fian gie ọmwa vbọ, wa rhie ẹre lo kẹ o, wẹ ne a rhie gie ima. Orhunmwu ne ọ ma bi hiehie, ọ mwẹ ne a tie ẹre, a tie ẹre wa, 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 wa. Orhunmwu ne ọ bi fo nẹ, ne ọ wa bi fo nẹ kọnkọnkọnkọnkọn, ọ mwẹ ne a tie ẹre, a tie ẹre wa, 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 wa. He! Eo, emọ ni wan vbe Ẹdo, wa ghi iran rẹn. Iran ne ọ ma rẹn, iran ne ọ ma rẹn, iran ma rẹn wẹ Lagos iran na wan. Wa ne ọ ma rẹn, Lagos iran na wan. Ivbi Ẹdo ni wan vbe isi, wa do gbọn o. Ivbi Ẹdo ni wan vbe Iyekodọn, wa do gbọn o. Ivbi Ẹdo ni wan vbe otọ Esan, wa do gbọn o. Ivbi Ẹdo ni wan vbe otọ Akoko Ẹdo, ọ wan, wa do gbọn o. Ivbi Ẹdo ni wan vbe Iyekọfia, wa do gbọn o. Orhunmwu ne ọ ma bi hiehie ne ọ fua, ọ fọfua, a ma bi hiehie, ọgbẹn sẹ ọre ne ọ dọn ba, vbe do a tie ẹre. Orhunmwu ne ọ bi fo nẹ, ne ọ wa bi fo nẹ, kọnkọnkọn, vbe do a tie ẹre. Wẹ a miẹn orhunmwu vbe ẹghẹ na, ọ ye ruẹ, ne Osanobua yi ọkọnkọn gbe o. Ọ zẹ fua fua fua, ọ do gha ba rrie, ọ do bi. Ẹghẹ ne ọ ma na bi ni, ọ gha khuọnnọ kua, a deghẹ ọ na fi ugbe yọ, ọ na khuọnnọ kua, a i tie ẹre ne ọ ma bi ni. Ne ọ ghi bi fo, ọ gha bi fo fẹẹrẹ, a i vbe tie ọnii. Ẹ i ne ọ bi ukhiọn ọmwa kha o, ne ọ bi fo fẹẹrẹ. Gori owo. Gori eva, eo, ya ma ẹta, ya ma do. Gori eha. Mẹ te ma ka tọ dan ukpo. Gori enẹ. Yo, gori isẹn. Gori, gori, gone. Ya ma. Oh. Ọta mu ẹdọ vbe wa ka wa ma rẹn. Orhunmwu ne ọ ma bi hiehie, ẹ do tie ẹre Ogodobo. O G O D O B O, Ogodobo. A tie ẹre. Orhunmwu ne ọ bi fo nẹ, orhunmwu ne ọ bi fo nẹ, wa bi fo fẹfẹfẹ, a tie ẹre Ikpasun. Ikpasun. Dẹghẹ, ọna ma tie idiom, ọna udiẹnmwẹ, udiẹnmwẹ ẹre nọ. Ẹzọba, Osanobua o. Wa ya kọlọ uhunmwu, ọ na kọlọ eso, hia hia khara ye otọ, a miẹn eso ne ọ ma he bi hiehie. Ẹ bun o, ma he bi hiehie. Ẹ i miẹn eso ne ọ wa bi fo nẹ, ọ wa khuikhui, ọ wa rẹn mọsẹmọsẹ. Ogodobo ne ọ ma bi, ne ọ bi fo a tie Ikpasun. Ẹ ne ọ bi ruẹ, bi ukhiọn ọmwa kha o, ne ọ wa bi fo. A i gbe ẹre. So, ẹta ima ni ivbi Edigue, Osanobua yọ ne fian gu ima. Iran ni ivbi Ẹdo ke vbe Lagos, iran ma rẹn. Ẹtiosa TV, Akpabi, hia ẹvbo, Akpabi, ẹvbo vbe Akpabi, hia ẹvbo kherhe, Ikpasun, ọ tie agbọn. Andrea Mato, Ikpasun, ọgbọkpa vbọ, ọgbọkpa vbọ. Adoghe Debbie, Ikabi Ikpasun. Okay, Ikpasun ni mẹ, Ikabi nọ, I ma rẹn ni. Ikpasun, ọgbọkpa vbọ. Friday Ọmọragbọn, Ọgbakpan kevbe Obi, ẹo, Ọgbakpan, ma Ọgbakpan, Ogodobo nọ. Ẹhẹn. Enoma Gift, Ogodobo. Ọgba o, Enoma Gift. Ehe, do vbiẹ ẹvbo ne u khin. And then Ikpabi, ẹo, Ikpasun nọ, wẹ Ikpabi. Ikpabi ne ọ ma bi fo, Ikpabi. Ikpasun ne ọ bi fo nẹ, ẹo, Wise Man. Ọ wẹ, erha ne ogie, erha ne ogie ọbota, ko yo o. Okay, ọmwa ne ọ gbe ẹre na, ne ọ ma Gift, do vbiẹ ẹvbo ne u khin. Ha, ya ma, egbe vbene imẹ ye wẹ vbe kue ghi mẹ ba ne ovbi Edigue, ya ma, Ogodobo, ẹghẹ ọrhu uhunmwu, ya ma, wa fi ugbe yọ, Ogodobo gbe ne bibi, ẹko ya rhie nuẹn wẹ, Ogodobo ladian vbọ. Ẹhẹn, wa kpobọ nẹ iran ne ọ gbe o, Enoma owo, Adoghe eva, Andrea Mato eha. Ẹhẹn, wa kpobọ ne iran. Enoma Gift, ọ wẹ do ẹre na wan. Okay. Ovbi Ẹdo ko yọ o, a kpobọ ne uwa o. A miẹn Ẹdo mwẹ ne imẹ emwi hia. Ya ma. Okay. Okay. Okay, eva i kẹ o, a tọ na vọ kẹ eva. Wa gia tọ yọ. Wa gia tọ abọ yọ o. Ẹdo wẹ. Ẹdo wẹ. Wa, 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 wa. Gha ye Umọdia. Ọ bue, wa, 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 wa dee. He! Ẹdo wẹ, wa, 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 gha ye Umọdia, ọ bu, wa, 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 wa dee. Emwi eva gualọ vba. Itẹn do nọ. Ẹdo wẹ, nene emwi, nene emwi, gha ye Umọdia, ọ bu nene emwi, nene emwi dee. Nene, de emwi ne ọ khin ne khin ne ọ ye Umọdia, ọ vbe bu nene emwi, nene emwi vbe a dee. Iya, oko. Ẹdo wẹ, nene emwi, nene emwi, ọ gha ye Umọdia, ọ bu nene emwi, nene emwi dee. Ọ dian khin, emwi eva gualọ vba. Goi owo. Ha? Goi eva. Goi eha. Goi enẹ, goi, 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 gọ. Uhu. Yaba. Ẹdo wẹ, nene emwi, nene emwi, ọnii ahiọ, ahiọ. Ọ gha ye Umọdia, ọ bu ena rẹn, ọ rre emwa, ena rẹn dee. Ahiọ gha ye Umọdia, ọ bu ena rẹn dee. Ee! Ee! Ahiọ gha ye Umọdia, ọ bu ena rẹn dee. Oko! Emwa eso ne ma rre ẹre na, Obiasogie ma rre ẹre na. Ẹ ma vbe rre ighẹ Idemudia. A i vbe nọ vba ẹre. Ọtẹn ima ni ighẹ, oh, no. Ọtẹn ima ni ne ọ wa te hia vbe emwi Ẹdo. Okay. Ahiọ gha ye Umọdia bu ena rẹn dee, vbe a yọ ni khare. Ẹghẹ nẹdẹ, a hiọ, a dẹghe ahiọ na hiọ. Ẹ i re ẹghẹ na ghe ebo na, a na hiọ, emwi na hiọ yi, a dẹghe eke na hiọ ni ye. A na hiọ okpia ne okhuo nọ, ahiọ ni ọ wa sa wa rrie Umọdia. Dẹghe ẹre, ọ wa rrie Umọdia. Sọngọn. Ọ ghẹ zẹ hiọ, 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 hiọ. Ọ yan fo, a hiọ ọnii, ọ ke a do inọnọ, ọ die otọ, ọ gha die otọ, ọ bu ọmwa ne ọ hiọ ọnii, ọ bu ẹre dee, ọ bu ẹre dee, ọ bu ẹre dee, ọ bu ẹre dee. Ẹghẹ ne ọ ya fo gha hiọ ọnii, ne ọ ghi nọnọ kẹ, eke ne ọmwa ni ye, owẹ ọre ọ gha do nọnọ ye. Bẹghe, ọ gha do nọnọ ye. A hiọ ghẹ ye umọdia, ọ ku a, ọ hi zẹ yọ, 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 bu na rẹn dee. Ọmwa ne ọ yan rẹn, evba ni ọ na do ifo. Ẹmwẹ agbọn nọ, ẹmwẹ agbọn nọ. Emwikemwi ne ọ ma ru, ọ rrie odaro. Okiekie gha rre, emwi ni bu ọmwa ni gha dee vbe ẹmwẹ agbọn na. Wa wẹ ẹse, ọ rrie odaro. Okiekie gha rre, ọ bu wẹ dee. Wa wẹ ọmwa ne ọ ru emwi dan, ọ vbe rrie odaro. Okiekie gha rre, ọ vbe bu ọmwa ne ọ ru emwi dan na, ọ vbe bu ẹre gha dee. Wa i fẹko ẹmwẹ agbọn. A hiọ gha ye mudia bu dan rẹn dee. A i gbe ẹre. A i gbe ẹre. Okay. Andrea Mato, a hiọ, edan ọgbe, ai! Friday Ọmọragbọn, a hiọ, edan, edan, eni, ari, ẹni, edan, ẹhẹn, ẹhẹn, ọgbe. Norma Gift, a hiọ, edan ọgbe. Ẹhẹn, itohan mọ ọgbe, iye ọbokhian itohan, koyọ, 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 a i mẹ egbe o. Itohan mọ ọgbe, ọgua kpọnwẹn. Love to you, my dear. Itohan mọ ọgbe, ọni obọ ne uwa hia o. Ẹhẹn, iran eva ye ne ọ gbe na. Norma Gift ọgbe. Blessing a hiọ ọgbe, iran ni eva. Ezobas, ẹhẹn, a hiọ, ne ọ yan rẹn ọgbe. Ah! Ezobas ọgbe o. Blessing a hiọ ọgbe. Norma Gift ọgbe. Ẹhẹn, Ọmọragbọn ọgbe. Andrea Mato ọgbe. Wa kpobọ nian. Oya, oya ba. Du wa rẹn vbene a ya ta tọ ẹre ban. Ọ vbe dee o, eva i kẹ o. Eva i kẹ o. Eva i kẹ o. Ẹdo wẹ, odukhunmwu a tọlọ wa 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 ghe. Odukhunmwu a tọlọ wa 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 ghe. Ẹmwẹ ọkpa ẹkan gualọ mwa. Ẹdo wẹ odukhunmwu a tọlọ wa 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 ghe. De emwi nọ khin, edẹnẹ emwi ghe, de emwi nọ khin ne na tọlọ ghe odukhunmwu. He! Ẹdo wẹ odukhunmwu a tọlọ nene emwi nene emwi ghe. Oko? A tọlọ asẹn ghe a, a tọlọ ahiọ ghe a, a tọlọ imoto ghe a, a tọlọ ugbo ghe. Oko? Ẹdo wẹ odukhunmwu a tọlọ nene emwi ghe, de nene emwi nọ ni khin. Ya ma, ya ma ye ye. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi, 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 gone. Egbe, egbe nọ o, egbe, egbe. Ẹdọta, ọghe odukhunmwu a tọlọ egbe ghe. Ẹn, dodẹghẹ, odukhunmwu a tọlọ egbe ghe. A tọlọ egbe. Odukhunmwu a tọlọ ghe. Owẹ nọ o tọlọ ghe odukhunmwu. Ẹko nọ o tọlọ ghe odukhunmwu. Ẹhẹn, sokpan a tọlọ o, ẹ ghi a tọlọ odukhunmwu. A tọlọ uhunmwu, ototọ a tọlọ ghe. Iran ni ye sukuru ya ta vberriọ o. Ẹhẹn, na yọ ni kha wẹ, okhuan na khuan vbe agbọn na, emwikemwi na vbe agbọn na, na vbe agbọn na, odukhunmwu, ọghe aro ne ọ maa, ekhọe ne ọ maa, orhiọn ne ọ maa, uhunmwu ne ọ maa, a ru ẹre ghe. Odaro, odukhunmwu, a ru ẹre ghe. A wẹ, a filo ẹkua, a viẹ fiotọ, ẹ o. Ọna. A wẹ vbe eke na na do miẹn ọna na dẹghẹ odukhunmwu, ọnii odukhunmwu, eke ne uhunmwu ye, na aro ye, na aro ne ọ maa ye. A i gbe ẹre. Andrea Mato egbe ọgbẹe, Ezobas egbe ọgbẹe, Naghinọ egbe ọgbẹe, Etiosa egbe ọgbẹe, Ọmọragbọn egbe ọgbẹe, Ọmọrugbo egbe ọgbẹe, Nọma egbe ọgbẹe, Wiseman egbe ọgbẹe. Oh, iran ya wa gbe. Ọkpobọ ni ivbi Ẹdo. Gberegbe kpẹre. Ọ be vbe Ẹdo. Odukhunmwu dẹ gbe ọkpa na ghi kẹ o. Ọkpa na ghi nọ o, ọ fo. Ọna, Ẹdo ne ẹdẹ ọ tae, Ivbiore ọ tae. Wa hia fẹ ya ye Ivbiore wa. Ẹhẹn. Ivbiore wẹ, Ivbiore ọnii, the younger generation. Ivbiore wẹ, ẹ i re vbene a tie wa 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 wa, a tie wa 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 wa. Ivbiore tae, iran wẹ, ẹ i re vbene a tie wa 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 wa, a tie wa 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 wa. Wa nu wa die, wa miẹn itan ne Ivbiore kpa, wa miẹn ere ne Ivbiore bu. Ah, ẹ i re vbene a tie wa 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 wa, ẹ i re a tie wa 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 wa. Wẹ vbene a tie cookie, ẹ i re a tie ice cream. Ẹ i re a tie ice cream, ẹ i re a tie cookie. Ivbiore nọ o, wẹ vbene a tie Fanta, ẹ i re a tie Coca-Cola. Wẹ vbene a tie Mercedes, ẹ i re a tie Lada. Wẹ vbene a tie igegedege, ẹ i re a tie iwowo. Ẹgbima. Ivbiore, ẹmwẹ ne uwa ta, a i ya mu ẹre ye otọ o. Ama, ọmwa ne ọ ma rẹn na, a wẹ ne ọ do, ehia ne ọ wa biẹn si, a wẹ ne ọ do viọ ehia rre. A wẹ ne ọ do ha sa ẹre ne ima. Ivbiore, Ivbiore wa hia ghe. Sokpan wẹ ediọn mwa rre emwa na. Ivbiore ta o, ama, ọ wẹ, ẹ i re vbene a tie wa wa wa, ẹ i re a tie wa wa wa. Goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi ehan, goyi ihiọn, goyi ẹrẹn, goyi ihinrin, goyi igbe, goyi igọ. Ivbiore ta o, wa ghe vbene Ivbiore ta. Ẹ i re vbene a tie baba, a tie iye. Aduwa, Ivbiore ta o, ẹ i re vbene a tie baba, ẹ i a tie iye. Iran ya rhie kha wẹ, a tie baba, ọ vbe na ta ẹre, a vbe tie iye, ọ vbe na ta ẹre. Ẹhẹn, gelegele. Ẹmwẹ sẹ na tie baba yi. Ẹ i re vbene a tie baba yi, ya tie iye yi. Emwi sẹ na tie iye yi, ẹ i re vbene a tie iye yi, ya tie baba yi. Wa yan zighe sukuru, ẹ i baba a bu. Ẹhẹn. Wa yan bo owa, ẹ i baba a ya tama. Ẹhẹn. Do yan vbe dẹ ẹvbo emwi ukpo, ẹ i iye a ya tama. Ẹhẹn. Do wa gbe bata, ẹ i iye a ya tama. Aha. Do hanmwẹ gbuẹ, ẹ i iye a ya tama. Oho. Erriọ nọ o, ẹ i re vbene a tie baba, ẹ i re a tie iye. Eo, iran hia wa agbọn na, a do ghe ọmwa ne ọ ma gbe. Etiosa TV, baba iye ugbẹe. Amato, baba iye ugbẹe. Ezobas, baba iye ugbẹe. Wiseman, baba iye ugbẹe. Enọmagivre, baba iye ugbẹe. E baba, ẹ nọ, e baba, e baba. Daddy, ọna ghi nọ, e baba iye ugbẹe. Ọmọ agbọn, baba iye ugbẹe. Blessing Aye, baba iye ugbẹe. Wiseman, baba, e baba iye ugbẹe. Ọmọ ugbẹe, e baba iye ugbẹe o. Wẹ kakabọ. Ẹ i re a tie baba, tie u ma wẹ o. Wẹ ẹ i re a tie baba, a tie iye. Wẹ o yi pri, pri, wẹ. Ọ mwẹ emwi na wẹ hẹ. Ẹ i re a tie baba, ẹ i re a tie iye. Oh, wa ya ba o, wa kobọ ni vbiẹ do. Kobọ ni vbiẹ do. Kobọ ne do hia fẹ. Kobọ na ra emwa ne ọ ma ma itan kevbe rre. Ẹhẹn, wa wẹ so, Osanobua yi ima gbe o. Kobọ ne Osanobua. Ẹhẹn, ma hia ghọghọ ẹre. Ọmọ Ugbẹe, eni wẹ vbe khọ ghẹ, Friday, ọmọ ra agbọn, ọmọ ra agbọn, ọmọ Ugbẹe, ẹhẹn, ọmọ Egie, ẹhẹn, ọmọ Ẹfe, ẹhẹn, eya fẹ, ọmọ, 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 ọmọ ya khin, ẹhẹn. Wa ya be vba o, itu wa ya fẹ nọ rre, I ka so eni uwa ya fẹ nẹ, ne a ma so eni ẹnrẹn ghi rrọọ. Ẹhẹn, wa wẹ sẹ owa na rre, a na do gu ẹn gọn ugie na. Wa gie egbe wẹ uwa o. Ẹdẹ Wednesday, ẹ i ma vbe ya suẹn o. Emwa eso ghi rre hiehie Wednesday, ẹ wa gie a ye vberriọ o. Iran ne ọ ma rre, wa khama iran, ma nẹ emwi iran o. Ovbi Asogie owo. Idemudia eva, Osarrọọ eha, Awuyọ enẹ. Ẹhẹn, Aje te ga vberriọ, ọnii a gba vbe isẹn. A vbe nọ ne a ma ghi rre, ọtẹn ima ni, ma i ye nian o, okpia nọ, ma vbe iran wa gba wẹ ne ekpe, ne ekpe a dee. O, eni iran wa vbe la unu, ọ vbe la hin. O, ha? Wa mwa ni kha na. Ẹ i ne okhuo ne ọ ra kha, ima gbọghọ do gie uvbi, ne ọ ye, ọ ya rhie ovain. Divine. Divine something, ọ ya rhie ovain. Ovbi Ẹdo ne okhuo nọ, wa vbe te hia vbọ. Ọ ma ghi rre dẹ, wa miẹn iran, wa khama iran nẹ emwi iran o. Ọ wẹ ne iran rre. Wa miẹn mwẹ de Wednesday o. Ẹhẹn, wa miẹn aza na fiẹ yi, wa viọ ẹre ne ivbi Ẹdo, ne iran ghẹ ebo wẹ vbe ghẹ, ne ima ya ru ebo gbo, ima nẹ do ma vbe bun, ma vbe bun, ma ghẹ, na ghẹ nọ, wa fi imoto khian gha ghẹ, wa kpẹre, wa gu ma ku ghẹ, wa kpẹre kua. Wa levba gha kpẹre, ẹhẹn, wa ya lovbiẹ kpẹre, ẹhẹn, a gu ma ghẹ, sukun wẹ kpẹre, ne ebo wa ka wẹ ma nẹ do, a vbe ghẹ, ẹhẹn, ọ ghẹ do gha ma o, ẹhẹn. Ọba ẹwa nọ rre do, ọ gha tọ ikpẹvbe kete, ẹrriẹ gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ọkpẹ ẹmwẹ udugie, ọba i lobọ efo isẹ, ọba atọ ọkpẹ isẹ. Ẹdo ni rre owa, wa wẹ ẹse o, wa do gu ima dugie ọghẹe na, Osanobua fiangbe uwa. Ẹghẹ ne uwa ya fẹ lo ya deba mwẹ ya vbe ọghe do, Osanobua fiangbe ne uwa o. Owa gha ma, owa gha ma, odẹ gha ma. Ẹhẹn, ọghe do hia ọ vbe gba o. Ẹhẹn, emwa ya fẹ ne ọ ho ne ọ gbe Ẹdo rhu, Osanobua biẹ iran hin odẹ rre o. Isẹ, emwa ne ọ ho ne ọ mu Ẹdo ru, ne a miẹn wẹ iran yọ ọghe do wẹ ne egbe iran, Osanobua biẹ iran hin odẹ rre o. Isẹ, ima nẹ do a rẹn ne egbe o. Isẹ, ẹkẹdo ni rre owa, ẹkẹdo ni rre isi, ọ gha gba ne ima o. Isẹ, ọyẹnmwẹ nọ o, ọyẹnmwẹ nọ o. Ẹhẹn, etu uwa hia o, ọ vbe khian ẹdẹ Wednesday nọ dee, wa ku yọ, wa ku yọ, baba do, wa wẹ gua do, wa wẹ kha mwẹ do, wa wẹ ọdiọn wẹ do, wa wẹ enogie do, wa wẹ ọka ighele do, wa wẹ ọka ọgha do, wa wẹ ohẹn do, wa wẹ iran hia do. Bye bye. Bye bye.